Цхьаболчара галбовлий олу, масала, гӀазкхийн маттахь, кхечу маттахь, ингалс маттахь дина талмадаш ду-кх Къуръанан гочам, переводаш. ХӀара Къуръан ду олу. Иза алал керстанал ду. Къуръан иза Ӏарби маттахь бегдер дац. Къуръан Ӏарби маттахь долчух бен ала мегар долуш дац. Кхечуьнга Къуръан алар иза керстанал ду, доккха керстанал ду, дин чуьра ара а волуш. Цундела кхечуьнга, масала, оьрсийн маттахь яздина дуй, Къуръан маьӀна ду хӀара. Къуръанан гочам дина ду хӀара. И дешнаш ала деза, хӀара Къуръан ду алар и мегар долуш дац. Нагахь санна шайна цхьаьна иштта цхьамма олуш хазахь, иза ала дезаш ду, и ала мегар дац хьуна аьлла. ДӀакхайкха доьзу Къуръан аьлча, цуьнан маьӀна цхьаъ ду. Ахь бохург Ӏарби маттахь, ша ма-дарра Къуръанан Ӏарабийян, Ӏарби маттахь Делегара Жабраил-малике йолу, Ӏалайхиссалам, вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу, Ӏарби маттахь деана долу ниг бен Къуръан маьӀна и бен кхиниг бохург дац иза. И алара вай ма-аллара и керстанал ду.